en Wikileaks skjölin greina einnig frá afskiptum sendiráðsins af fyrirhuguðum orkuskatti. Það Sam Watson sendi fulltrúi Bandaríkjanna hér á landi sem skrifar greinagerðinu málið. Í henni gerð grein fyrir framvindu mála en íslensk stjórnvöld ætluð að setja á orkuskatta upp á 1 krónu á hverja kílóvattstund. Af þessu höfðu álfyrirtækin áhyggjur og gengu á fund Watson. Þar sögðu þau að skatturinn myndi hafa slæm áhrif á fjárfestingar álfyrirtækjanna og draga á arðsemi þeirra. Eins hafi stjórnendurnir kvartað undan því við Watson að hafa ekki fengið að vera með í ráðum þegar skatturinn var ákveðin, þeir hafi fyrst heyrt af honum í fjölmiðlum. Watson segist hafa komið þessum áhyggjum til skila við íslensk stjórnvöld, meðal annars í samtölum við fjölmarga ráðherra, þar á meðal iðnaðarráðherra, fjármálaráðherra og efnahags- og viðskiptaráðherra. Í þeim samtölum hafa hann sagt að skatturinn gæti skaðað álfyrirtækin og lagði áherslu á að þau fengi að koma að samningaborðinu. Svo virðist, segir Watson, sem það hafi borið árangur, því fulltrúar álfyrirtækjana sem áður höfðu lýst yfir gremju sinni við sendiráðið, hafi þakkað sendiráðinu fyrir aðkomu sína að málinu. Það hafi orðið til þess að orkuskatturinn var 12 aurar á kilowattstund en ekki 1 króna eins og upphaflega stóð til.